Happy Grand Alumni sang National High School. So tawan ti makitak nga i-post ko na naka-video tatay parparida. Post ko la dagito yung video yon di high school. Nakita ko nga sa Facebook itong mga lumang video nyo na nagkakantahan nung Christmas party. And shout out mga Einstein for Einstein 2010. Yan, may sasalaan na piman. Sige, ganay-gay mo. Nagpipintas din eh. May magamit passion ni the old school niya. Sige, ganay-gay mo. Dapat gaya matinip pag games na the Christmas party. Sige, pakol mo. Pakol mo pa. Okay. Sige, pakol mo. Pakol mo. Okay. Pakol mo batch. Okay. Sige. Asidagan, ipakol mo. Okay. Ayan. Dapat sinabuan. Sinabuan ti isa ba? Sige, ganay-gay mo pare. Yung mga boy-boy siguro ito ikatawa. Kaya katawaan. Sige, papel mo. Ibusam. Mga bakanto tila ba dita. Gatang munto ti palamig. Ay, sige, doro lang nabduukan. Dapay ato yung nag-JS Bram nung 2010 ata to. Medyo madilim ta. Digital camera pala yung magamit noon. Ipilpilit ko lang ta i-video Tano baglang memories nung ko na pwede. Met man. Nay, hanggang nga makitan pare. Ay, mari kaya ba dyan? Hanggang makitan. Sino ka man? Nawala ito swimming. Swimming after graduation ata to. Ayan, swimming sa laging tambayan na Caraballo Resort. Ayan. Nagchichismisan. Nagdideskarte. Diskarte ang dampi man. At hindi panahon nga tumaktakas kanigaya. Tumaktakas kami ti eskwilaan nga apan mailatan ano niya aramid ni dida. Swimming piman ter aramid banding ba. Cellphone natin gamit kong video noon dito. May nagbi-video. Kaya malabo. Kaya pagpasensyahan na sana maalala nyo pa rin tong mga moment na to. For Einstein 2010, happy alumni. On budget tayo, isa tayong tinakapan. Abay, pupugrot for Einstein aya. Timan mo. Di ko nga maalala kung sino tong dalawang tong pinagbibideo ko. Pero sure akong may marites. May marites na nanonood sila. Di ko maalala na sino na kayo duwa. Pero sure akong marites tong tatlong to. Aking kukwentuhan da lang, aking istoryahan da lang. Pero kitaan da no sino adya nga duwa. Nunyar aramidin da. Pero siyempre pumalaw da na baindan timan. Pero yung duwa, napaskulro pa da kay duwa. Kitaan da lata. Pero siripan da, nunyar aramidin da.